bu, işte bu, işte bu. Güzel miyiz? İnanılmaz. Çiçek miyiz? Hep birlikte miyiz? Hocam hiçbir yere gitmeyiz. Hocam kim bilir nerelerdeyiz? Arkadaşlar Ankara'dayım ama kalbim sizinle, güç bizimle. İşte bu. 6 Temmuz Cumartesi günü biliyorsunuz Hollanda Eindhoven şehrinde bir buluşma yaptık. Ve bu buluşmada Blitz turnuvasını düzenledik arkadaşlar. Çok güzel anılar biriktirdik. İnanılmaz duygusal anlar yaşadım. Ve gelenlerin de yaşadığını düşünüyorum. Çünkü çok mutlu ayrıldık. Hüzünlü ayrıldık. Özledik birbirimizi. Özlemeye devam edeceğiz. Ve böylesi buluşmaları da yapacağız. Daha sık yapacağız. Çünkü ben de sizlerle görüşmek, sizlere sarılmak, sizlerle konuşmak istiyorum. Çok istiyorum arkadaşlar. Yani inanılmaz bir aile olduk. Kocaman bir aile olduk. Günden güne de büyüyoruz. Yani çok özel bir gündü. Unutamayacağım bir gündü. Çok da keyifli bir ortamda bir araya geldik. Nezih bir ortamda Blitz turnuvası yaptık. Akşam da şansımız o ki Hollanda Türkiye maçını izledik bir grup arkadaşla. Şimdi turnuvadan tur Selim Çıtak'la The Special One, The Special One konuğumuz FM Selim Çıtak yakın zamanda İME olacak. 20 elo eksiği kaldı. Biz ona İME Selim Çıtak diyebiliriz. İME Selim Çıtak ile benim oynadığım maçların kısa analizini yapacağız. Hem o günleri, o günü tekrar anmak için hem de bakalım takipçilerimizle nasıl maçlar oynamışız bunu görmek için arkadaşlar. O zaman maçlara bakıyoruz. Önce The Special One İME Selim Çıtak maçına bakacağız. Tabii o tarihte FM'ydi. Ondan sonra bakalım bu maçta ne olmuş? İnkılap Guliyev ile oynadı. İnkılap Azerbaycan'dan bir takipçimiz. Ama Hollanda'da yaşayan bir takipçimiz. Ziyarete geldi. Azerbaycan'ı temsilen geldi. Bakü Targovi ayakta. Nizami köşesinde meşaleler yanıyor hocam. Buradan Azerbaycan'a selamlar olsun. Evet. İnanılmaz. Hocam Bakü'ye gelir misin? Gelmez miyim? Ayarlayacağız. Ayarlayacağız inşallah. Bakü'ye geleceğiz. İşte Almanya'ya geleceğiz. Kıbrıs'a gideceğiz, yavru vatana. Her yere gideceğiz arkadaşlar. Tabii ki Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da büyük şehirlerimizde yapacağız. Urfa'ya da gideceğiz. Urfa'dan da bizi çok sevenler varmış. Selam olsun arkadaşlar. Hemen bu maça geçelim. Evet, görüntü de bir yandan akacak. Şöyle. Tamam. Evet, ilk tur başlıyor. Rejiden rica edeceğim. Selim Çıtak'ın maçına bir zoom yapabilir miyiz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar. D4 ile başladı. Bir dakika dur. Ben düzenimi kuramadım bir dakika. El ayak dolanıyor. Bir dakika. Tamam şöyle. Tamam. Böyle. Tamam. Şimdi. Selim Çıtak oyuna D4 ile başlıyor. Fakat sevgili İnkılap D6 oynuyor. Ya bu D6 tabii ki esnek bir hamle arkadaşlar. C4 ile devam ederseniz Şahint savunmasına dizecek. E4 ile devam edersen Pirk savunmasına dizecek. Zaten Pirk ve Şahint birbirine kalıp olarak benzer, fikir olarak benzerdir arkadaşlar. Oyunda da öyle akıyor. C4 oynanıyor. C4'e ne oynanıyor oğlum? Bir dakika. G6, at F3, fil G7, at C3, at F6 ve E4'ten sonra Şahint savunmasına dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet şu an ana devam yolu oynanıyor. Fil E2. Evet. İnkılap düşünüyor. Ve fil G4 geliyor. Burada durduralım çünkü bu fil G4 hamlesi çok tercih edilen bir hamle değil arkadaşlar. O fil siyahlara oyunun ilerleyen kısımlarında lazım oluyor. O yüzden fil G4 yani fil niye oraya gelinir? Bir de burada Fianchetto varken biliyorsunuz H3 hamlesine karşı fili geri kaçamazsın çünkü G4'ten sonra fil sıkışır. Yani bu nedenden ötürü buraya fili gelip atı kesmek illaki teoride yeri vardır ama yani zor bir konum, zor bir oyuna götürür siyahları. O filin oyunda kalması daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika rica edeyim. Burada daha çok işte C6'lar, işte at B'deydiler, A6'lar.
Belki C5 atabilirsin. Bunlar tercih ediliyor. Fil G4'te İnkılap'ın tercihi oldu. Yanlış diyemeyiz. Devamını bakalım nasıl getirecek. Şimdi fil G4 geldi. Selim Çıtak burada fili 3 diziyor. Gelişim yapmaya devam ediyor. Ondan sonra İnkılap at B7 geldi. Tamam. E5 sürme fikri var. Bunu kovalayacak. H3 yaptı. Ver diyor fil çiftine. İnkılapta kaçacak yeri kalmadı zaten filin. Değişime girdi. Fil çifti üstünlüğü şu an beyazlara geçmiş oldu. Biliyorsunuz çift file sahip olmak literatürde konumsal bir avantaj olarak yer alıyor. Tabi bunu değerlendirmek biraz teknik gerektiriyor. Oyunu açmak gerekiyor. Merkez piyonlarını değişime sokmak gerekiyor ki filler gücünü kullanabilsin. Kullanabilsin. Ama çok enteresan. Selim'le ben de karşılaştım arkadaşlar. Selim fil çiftini bana verdi. 2 file 2 at mücadelesi oldu. O maçın da analizi gelecek tabii ki. Gelecek. Evet, İnkılap kardeşimiz A6 oynadı. A6 esnek bir hamle. Hani B5'in kontrolünü almaktan çok kale B8 ve B5'i destekleyen bir hamle. Burada Selim rok yaparak gelişimini tamamlıyor. Kale E8 yine E5 fikriyle mantıksal bir hamle. Şah'ın savunmasının kemikleşmiş hamlelerinden biri. Ve B4 ile alan kazanan bir hamle oynuyor Selim. Buralarda şunu gözlemlemenizi isteyeceğim. Kazanca oynamak adına Selim ciddi bir girişimde bulunmayacak. Ben bunu size ara ara söylemiştim. Kendimizden rating olarak düşük biriyle oynarken suya sabuna pek dokunmayız. Yani girişimsel anlamda dokunmayız. Rakibin bir nabzını yoklarız. Çünkü çoğu bizden düşük ratingli kişi bizi yenmek adına girişimlerde bulunmaya çalışır. Ve o girişimlerin çoğunda hata yakalarız. O hatadan yürürüz arkadaşlar. Bakalım İnkılap'la olan maçında bu olacak mı? Ben Selim'in bu stratejiyle devam ettiğini düşünüyorum. Evet, Selim'i az çok tanıyoruz arkadaşlar. Önce bir ölü böcek numarası yapar. Rakibin nabzını yoklar. Sonra da stratejisini belirler. Bakalım. Evet, şu an İnkılap düşünüyor. B4'e ne yapsam diye. Evet, düşünüyor. Ve A5 tercihini yaptı. A dikini açmak için. Burada B5 de sürülebilir belki ama evet, A3 ile B4'ü korumak daha da makul bence. Piyon yapısını bozmamak. Piyon yapısını bu şekilde ilerletmenin önünü görmek lazım. Devamını görmek lazım. Bu yüzden. Evet, E6 yaptı. Bu E6 biraz garip. Neden garip? Şimdi kardeşim, E6 yaparak bu oyunda nasıl bir açılım sağlayacaksın sevgili İnkılap? Buradan Azerbaycan seslenmek istiyorum. E6 çok nazik bir hamle. Yani burada oynasaydın bari E5 yapsaydın. Bence E5'e Selim de D5 yaparak tüm dikkatini, tüm konsantrasyonunu vezir kanadına aktaracaktı. Çünkü vezir kanadında B4 ile ciddi bir alan kazandı. D5 ile merkezi kapatıp devamında C5 ile C dikini açarak devam edecekti. Çünkü biliyorsunuz bu merkez yapısında siyahlar B5 piyonunu hareketlendirmeye çalışırken beyazlar da C piyonunu hareketlendirmeye çalışır. C dikini açarak kaleleriyle rakip kampa sızmaya çalışır. Oradan da şah kanadına yataydan geçiş yapar arkadaşlar. Strateji budur. E5'e D5 oynayacaktı ama E6 çok nazik duran bir hamle. E6'ya bakın Selim ne oynuyor? Vezir D2 oynuyor. Yine makul bir hamle. Eğer A4 alınırsa sonrasında kale A1 cevabını vermek için. Hem de vezir fil bataryası ile ileride belki fil H6 gelebilir sevgili Selim. Şu an esnek oynuyor. Mantıksal hamleler oynuyor ve rakibin girişimde bulunmasını bekliyor. Bakalım İnkılap dayanabilecek mi? Bir yerde ne yapacak göreceğiz. Burada A4 yapıyor mesela. A dikini açma kararı veriyor. Bu kararı çok beğenmedim. Onu söyleyeyim. O gerilimi devam ettirmesi lazımdı ve burada yine C6 gibi nazik bir hamle oynuyor. C6 oynandığında Selim'in de dikkatini çekmiştir. D6'da bir gariplik var arkadaşlar. D6'da bir garip var. Garip. Hani kime sorsanız yerini gösterir. Mesela inin meydana. Buralarda bir garip gördünüz mü diye sorun. Herkes D6 piyonunu gösterir arkadaşlar. D6 piyonu garip kaldı. O noktaya ulaşmanın yollarını aramak lazım. Orada bir zayıf kare, bir zayıf nokta var. Ve bakın reaksiyon burada geliyor arkadaşlar. Bakın geliyor. Hocam ne geliyor? Bakın düşünüyor. Evet.
düşünüyor Selim Çıtak. Evet, The Special One. Satranç dünyamın özel konuydu. Aytov'unda ve C5 oynuyor. C5 oynuyor. Arkadaşlar sizin de böyle stratejik dokunuşları yakalamanız gerek. Zayıf kare, zayıf piyon konusuna daha fazla el atmanız gerek. Çoğunuz bana diyor ki hocam ilerleyemiyorum, ne çalışayım? Valla piyonlarla ilgili çalışmalar yapın, ben size söyleyeyim. Çünkü piyonlar hem zayıflık konusuna değinebilirsiniz. Piyon zayıflığı hem de kare zayıflığı. Bunlar da çok derin stratejik elementlerdir, faktörlerdir. Oyunların akışına inanılmaz etki eder. Önerim budur arkadaşlar. Piyonları daha fazla anlamanız, piyonlardan kaynaklı zayıflıkları fark etmeniz ve nasıl yararlanabileceğini çalışmanız, görmeniz, incelemeniz gerekiyor. C5 sonrası ne oluyor hocam? Arkadaşlar D6 ve B6'da ileri karakol sahibi oluyor beyazlar. Oraya ileride at oturtma yapabilir. At oturtma gelmese bile ciddi bir alan kazanabilir. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi D6 piyonu istekte. Ne tepki verecek? D5 yaptı. D5 yaptı. Bakın ne yapıyor? Hemen E5. Alan kazandı. At düştü. Bakın gördünüz mü? Şu an Selim ne yaptı? Selim ne yaptı? Bir C5 yaptı. O da zaten rakibin C6'sından kaynaklı bir zayıflıktı, bir fırsattı. Ve D5 reaksiyonu yanlış oldu. E5'ten sonra ata gidecek yer yok arkadaşlar. At E4'e giderse emin olun filinden vazgeçecekti bence Selim. Neden? Neden hocam? Çünkü arkadaşlar buradan piyon kazanıyor zaten de D6'daki zayıf kareye oturmak için. At oturtma yapabilmek için arkadaşlar. Fil çiftliğinden vazgeçerdi bence. Geçerdi. Vazgeçmeseydi de olurdu. Yani burayı atlanmak da bence mümkündür. Neden diye sorarsanız filin buradaki potansiyeli B5 hamlesiyle bütünleşiyor. O yüzden orada bir gelecek var. Bu gelecek beyazlara yeni kapılar, yeni fırsatlar açabilir. Hani o yüzden fili de tatlıda bırakmak olabilirdi. Fil çiftini korumak. Ama ben herhalde filmden vazgeçer at oturtma yapardım. Biliyorsunuz at oturtmaya bayılıyoruz yani biz de. Ama İnkılap ne yaptı? Benzin döküp kendini yaktı arkadaşlar. At H5 geldi ve G4'ten sonra da izleyelim arkadaşlar. Selim bakın atı koyar koymaz hemen G4 ile ızgara at yapıyor. Izgara at. Çoğunuz yemiştir farkında olmadan. Adana otobüs otogarda çok çok yaygın arkadaşlar. Benim de yemişliğim var. Vardır yani herhalde araştırılsa. Hemen G4'ten sonra arkadaşlar atla vedalaşıyor burada İnkılap. Atla vedalaşıyor. Tabi bedavadan gitmesin diye de yanlış hatırlamıyorsam atı geri geliyor. Değil mi? Geri gelecek İnkılapçığım. Evet. Hatasıyla yüzleşiyor İnkılap Guliyev ve bakın biraz üzüldü orada. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi? Allah'ım diyor. Ve burada Selim fili geri çekiyor. Hocam niye fili geri çekti? Biz bu hamleyi anlamadık diyenler olabilir. Arkadaşlar burada fil G2 belki ben bunu oynamazdım. Ben belki direkt B5 oynardım diye düşünüyorum. Başka hamlelerde belki yapılabilir. Herhalde F4 F5'i kovalamak için yaptı diye düşünüyorum. Fil G2 bana da birazcık anlayamadığım bir hamle ama F4 F5 kapısına aralıyor gibi geldi bana. Başka bir neden de göremedim. Olabilir, olabilir. Zaten Blitz turnuvası 3+2 zaman temposunda oynanan bir turnuva. Öylesi kararlar arada çıkabilir, gelebilir. Bakalım ne yapacak sevgili İnkılap? İnkılap B6 oynuyor. B6 yine kötü bir hamle. Arkadaşlar biz ne biliriz deriz biliyor musunuz? Ne deriz? Üstün olduğun kanatta oyna. Burada siyahların üstün olduğu kanat vezir kanadı değil tabii ki. Çünkü vezir kanadında beyazlar gelmiş. Alan üstünlüğü var. B5 sürme tehdidi vardı. B5'ten sonra iyice baskı pres artıyor. Bence siyahların bu konumda kovalaması gereken hamle E5'ti. E5'ti. Şimdi bak fil G2'yi anladım ben biliyor musunuz? Bakın bence siyahlar bu F6'yı da bence ille alması belki daha uygundu E5 yapmak için. Çünkü E5'ten sonra hem bu çapraz açılıyor, belki A dikini ele geçirmek için bir fırsat olacaktı. Hem de at E5'ten file saldırabilir, C4'e zıplayabilir. Bunu kovalayabilirdi İnkılap. Burada hızlı karar verdi. Hatta biliyor musunuz belki vezir F6 ama vezir F6 olmuyormuş.
Ama bir dakika, fil G5 yok, bu boştu. Ama G5'im var. Belki G5 sürerdi. Yani fil F6 veya vezir F6'ya bakması lazımdı. At F6 yani en kötü olanı bence. En kötü olanı. Fili geri çekmesi şimdi anladım. Atı mesela geri çekip E5 sürmeye çalışırsa F4 ile orayı engelleyecek, kilitleyecek. Yani kalktı B6 yapılır mı? B6 yaparsan zaten vezir hem bunu hem bunu koruyor. Aşırı yüklenmiş taş olmuş. Overload olmuş orada. Ne yapıyor Selimciğim? Hemen kaleyi kesiyor. A2'nin kontrolünü veriyor ama burada bedavadan piyon kazanıyor. Zaten A2'nin kontrolünü geri alabilir. Vezir gelir. Sonra kaleyle A2'nin kontrolünü alır. Burada İnkılap at D7 geliyor B6'yı almak için. Ve burada tabii ki fırsat bu fırsat. Selim şimdi B5 sürecek. Ve B5'ten sonra at B5, at C7 Çatalovskileri kovalayacak. Evet, giderek konum çöküyor. Zaten taş önde beyazlar. Taş önde. Bundan sonrası çok zorlu değil. C B5, at B5 ve buradan satranç dünyamının sloganları arasında yer alan Çatalovski tehdidiyle karşı karşıya sevgili İnkılap. Evet, bakın ne oynayacak. Evet, düşünüyor. Düşünüyor. Burada bir kafa geliyor. Bu kafa benim kafam arkadaşlar. Ben burada bir çekim yapmışım. Vezir C6 gelmiş. Vezir C6 hem Çatalovski'yi engelledi hem de B6'ya tekrar yüklendi. Evet, Selim burada. Bakalım ne karar verecek. Evet, şu an B6'yı zaten koruyamaz da. Taşlarına bakması lazım. Bence kaleyle ilgili bir hamle oynanabilir. Çünkü kalesi şu an en tembel taş. En tembel taş. Evet, kaleye geldi bakın. Kaleyi B1'e geldi. Hani vezirle alamazsın. Açarak açarak saldırı yapar. Yo, açamaz. Kale boşta kalır. Kale B1 esnek bir hamle, güçlü bir hamle. Evet. Değil mi? Kale B1. Evet. Tembel taşlar. Tembel taşlar oyuna, sakın bunu unutma diye küçük yaştaki öğrencilere küçük bir slogan söylüyorum arkadaşlar. At B6 aldı ve gel kardeşim elini ver bana diyor İnkılap. Taş öndeyken iki strateji izlenir. Taş değişimi, eşit taş değişimi ya da şaha saldırı. Evet. Şaha da saldırı olabilir. Bir yere de bir kanattan da saldırı olabilir arkadaşlar. Çünkü ikisinde de, iki stratejide de o vezirler değişildikten sonra zaten olay daha da kolaylaşıyor. At C4 oturuyor ama taş eksik. Taş eksik, hemen burada kaleyi daha güçlü konuma oturtuyor, götürüyor. Biliyorsunuz kalelerin en güçlü olduğu bölge rakibin ikinci yatayıdır. Rakibin ikinci yatayı kalelerin limitidir. En güçlü olduğu noktadır arkadaşlar. Kale orada yataya indi. Adım adım baskı presi arttıracak. Evet, kale A8 aşağı inmeleri kovalıyor. Evet, hemen engelliyor bakın, profilaktik hamle. Gerekirse şah G2 gelecek kale A1'e. Abi bir dakika, dur burada tuzak var. Ya Selim var ya, fenasın. Başa belasın. Bak, bilerek filini önce çekti ki eğer şimdi kale A1 gelirse arkadaşlar 5000 yıllık tuzak var. 5000 yıllık tuzak var. Kale B8 şah, fil kapattığı zaman flash altı Matates Fernandez Rodriguez. Mattan kurtuluşu yok. 5000 yıllık taktik arkadaşlar. Bu tuzağı kurmuş. Yer mi Azerbaycanlı kardeşimiz? Yemez. Yemez. Ne oynuyor bakalım? Evet. Eli gidiyor ama ata mı gidiyor? Dur bakalım. Evet, atı A5'e geldi. Bence kötü bir hamle. Atın potansiyelini azalttı. Kale C3, C7 gelmiş. Bu sefer atı B3'e geldi. At orada daha iyi mi? D4'e basmak için. O zaman bu manevrayı kabul edebiliriz arkadaşlar. Evet. Selim de at B5 geliyor. At D6'dan buraya saldırmak için. Evet, İnkılap kaleli ata basmış. Tabii fil koruyor onu. O yüzden bir sıkıntı yok. Şah G2 oynamış. Şah G2 çok anlamadım. Bir bekleme hamlesi olabilir. Rakibin de zamanı azaldı. Zaman baskısı yaratmak için olabilir. E6 oynamış. At D6 ver F7 dedi. Evet, F7 istiyor şu an. F7'yi koruması lazım kaleyle. Korumadı. Atla D4'ü aldı. D4 ile F7 değişilmez. Burada artık çöküş geliyor. Evet, F7'yi alacak herhalde. Evet, F7'yi aldı. Şimdi H6'yı da istiyor. Evet, burada zamanı da azaldı. Saniyeleri kaldı şu an. 10, 9, 8, 7. Hocam kalpten gidiyor hocam. Hocam. At B5 geldi. At B5'e herhalde fil de alacak onu. Hamle biz beyazda kalsın diye. Zaten filin bir işi yok şu an. Kesti. Evet. Evet. Döküldü. H6'yı alacak herhalde. Bakalım.
Special One. Ataş altı şart çekiyor. Ataş altı şart çekiyor. Evet. İnkılabın eli imkansız hamleye gitti. Zaman az olduğu için. Selim sorun yok dedi. Şart çekiyorum dedi. Şaşırdı geldi. Bakalım Selim ne yapacak? Evet. Simple is the best. Açmazdan file bastı. Sen atı al ben de fil alayım dedi. Ama burada İnkılap kale B4 oynayınca fil giydi aldı ki H6 korumak için ve terk geldi arkadaşlar. Harikaydı. Süper. Evet. The Special One Selim ve ben tabii ki turnuvada ağır basan isimler olduk. Ama genç arkadaşlarımız vardı. Hatta Selim Çıtağan öğrencisi de vardı. Sevgili Sercan Amsterdam'dan gelmişti. Sert maçlar oldu ilerleyen turlarda. Bu maçta fena değildi ama İnkılap kendi kendini yaktı. Şimdi benim maçıma geçeceğiz arkadaşlar. Benim maçıma geçeceğiz. Geliyor. Evet, benim maçım geliyor arkadaşlar. Benim maçım geliyor, bir dakika. Niye durmadı? Bir dakika. Bir dakika. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Durduralım. Heh. Evet. Ben de arkadaşlar Mahmut Buğday'la oynuyorum. Evet, Mahmut Buğday'la. Bakalım Mahmut Buğday'la nasıl olacak benim maçım. Ben siyah renklerle oynadım. Ya dedim ben Mahmut Bey'e. Dedim şimdi Mahmut Baba dedim. Ben satranç yüzünden merhamet duygumu kaybettim dedim. Hani kusura bakma dedim, eğer çok merhametsiz oynarsam dedim. Kusura bakma dedim. Hocam aşk olsun dedi, sorun yok dedi, biz sizi tanıyoruz dedi. Ondan sonra tevazu erdemi çok tanık oluyoruz dedi. Ondan sonra başladık maça. Evet. Başarılar. Ondan sonra bir zoom yapalım. Evet. Güzel, teşekkür ederim. Evet, Mahmut Bey D4 yaptı. Ben de D4'e dedim ki hani birazcık renkli bir maç olsun. Budapeşte Gambit oynamak için at F6 geldim arkadaşlar. C4'te de E5 Budapeşte Gambit yaptım. Biliyorsunuz alınca at G4 var. Hatta at E4 bile teoride var. Ondan sonra. Fakat Mahmut Baba burada at C3 oynadı. At C3 oynarsan ben de bunu alırım. Çünkü Vezir D4 alındığı zaman at C6 ile hamle kazanacağım. Hemen D4'ü aldım. Burada Mahmut Baba çok değişik bir hamle yaptı arkadaşlar. Şimdi Yasin Hoca ile oynamanın bir heyecanı, bir stresi var yani. Var. Evet. Atı aldı abi. Atı aldı Mahmut Buğday. Bak Lichess bile götüremiyor şeyi. Atı şuraya götürdü de. Dur, Lichess bile götüremedim. Onu ayarlamam lazım. Heh. Arkadaşlar atı F4'e götürdü. Allah Allah dedim ya. Şimdi üzerinde bir yorgunluk, bir stres de var içten içe. Onu söyleyeyim ben size. Hani güzel geçmesini bekliyorum. Heyecan da var. Ne olacak, ne bitecek. Hani benim için de ilk bir olay. Ondan sonra at F4'e gelince Allah Allah dedim ya. Ben mi gözlerime inanamıyorum. Yoksa Mahmut Bey mi şey yaptı? Ya at F4 olunca bakalım ne oluyor. Doktor bu ne dedim ben. Doktor bu ne? Hocam pardon dedi. Atı buraya koydu. Çok heyecanlı. Mahmut Baba da çok heyecanlı. Atı buraya koydu. Hocam at bedava değil mi? Ya şimdi Mahmut kardeşimizin, babamızın gönlü çok zengin. Bize öyle bir jest yapmak istedi. Atını verdi. Biz de merhamet duygusu olmadığı için atı aldık. Atı. Bakın diyorum ben orada. Kusura bakmayın Mahmut Bey diyorum. Hani izninizle atı alıyorum diyorum orada. Kusura bakmayın diyorum var. Arkadaşlar o kadar da şey değiliz. Acımasız değiliz yani. O kadar acımasız değiliz yani. Ondan sonra atı alıyoruz burada. Arkadaşlar. İndir köy sandığına diyorum ben içimden tabii ki. Ondan sonra. Şimdi burada Mahmut Baba düşünüyor. Mahmut Baba E3 oynadı. Yani piyonu da alabilirdi. Almadı. Ben de burada bir tane şah çekeyim dedim arkadaşlar. Çünkü şah çekince roku bozulacak. Fili kapatamaması lazım ama Mahmut Baba atı veren, yani bugün atı veren yarın fili verir dedi ve fili de verdi. Ben de burada şimdi fille mi alsam, atla mı alsam diye düşündüm. İkisi de iyi gibi geldi. Ama atla almayı daha çok beğendim arkadaşlar. Ben burada atla aldım diye hatırlıyorum. Evet. Düşündük, atla aldık. Bak acelemiz yok. Yavaş yavaş oynuyoruz. Ondan sonra şimdi burada açarak şah çekmek istiyorum. Kritik bir vaziyet. Herhalde burada A3 oynaması veya A3 oynamasını bekliyordum. Ama Mahmut Baba burada çok çılgınca bir karar verdi. Evet. Herhalde tek
mat olan hamleyi oynadı arkadaşlar. At E2 geldi ve burada bir hamlede mat var arkadaşlar. Bu maç biraz kısa sürdü. Evet. Evet. Şimdi burada mat ediyorum. Evet, anlatıyorum da burada. Hocam diyorum, bakın atla fille şart çektim diyorum. Mat oldu diyorum. Kusura bakmayın diyorum burada yani. İkili şart çektim diyorum yani. Evet, bu şekilde. Kusura bakmayın diyorum burada. Üzgünüm diyorum. Çok üzgünüm diyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ne kadar üzgün olduğumu zaten anlamışsınızdır diyorum Mahmut Baba. O da tabii ki aşk olsun hocam diyor. Biz sizin için geldik diyor. Evet. Bu şekilde bir sohbetle arkadaşlar orayı tamamlıyoruz. Evet. Süper. Sonra taşları dizdik arkadaşlar. Harika. Süper. Evet, harika arkadaşlar. Evet, tur bu şekilde analizler gelecek. Eindhoven'la ilgili zaten shortları da paylaşmaya başladık. Daha tabii ki toplu çekimler de var. Ödül töreninden çekimler de var. Tüm turnuvanın kaydı da var arkadaşlar. Baştan sona turnuvanın kaydını, geniş ekran çekimini yaptık. Ondan sonra onun da hızlandırılmış halini sizlerle paylaşacağız. İnşallah sizlerle de, her birinizle yüz yüze bir yerlerde denk geliriz. Bazen uçakta da denk geliyoruz. Geçen işte Amsterdam uçağında, dönüş uçağında uçak indiği yere işte ayağa kalktık falan, bekliyoruz kapının açılmasını. Bir baktım, ondan sonra ileriden birisi böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Bağırama diyor, bağıramıyor da böyle kalabalık olduğu için içerisi. Allah dedim ya, bana mı diyor? Yoksa ben delirdim de herkesi işte bu diyor diye mi görüyorum arkadaşlar diye. Arkama baktım falan böyle. Hani biriyle mi şey yapıyor, böyle yapıyor, beni gösteriyor, böyle yapıyor. Ben de diyorum, evet böyle yapıyor. Sonra ben de utanarak da birazdan işte bu falan dedim böyle. Bekle dedim, görüşeceğiz. Sevgili Hakan Baştürk. Arkadaşlar, uçaktan yeni indim Amsterdam'dan. Aynı uçakta bir takipçimizle beraberiz. İşte bu. Onunla da tanışmış olduk. Amsterdam'da yaşıyormuş. Taşınma telaşı olduğundan gelememiş. Ama takipçimizmiş. Çok da satranç bilmiyormuş ama arkadaşlarıyla eğlenceli bir şekilde keyif alarak izliyormuş. Buradan da selam olsun arkadaşlar. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum arkadaşlar. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Bu böyle yarım kanalda görüşeceğiz. İşte bu. Satranç dünya. Non-stop chess.